장작이랑 밥이랑 우리 이불이랑 이번에 테이블을 바꾸려고요. 그래서 필요한 것만 간단히 샀어요. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past. 이번에 또 새롭게 장만한 거 선풍기 등 선풍기 보냈잖아. 아, 그래도 더 보는 거 있는데 어린 것까지는 필요 없고 너무 열심히 땄나. 집사님 이제 독립하셔도 되겠네요. 안 들려? 미나 정리. 안녕하세요. 안녕하세요. 미나 좀 찍어주세요. 우리 미나 찍어 봐봐. 여기 유튜브가 이거. 네. 돌려요.
이런 것도 딱 아빠는 오는데 그냥 대관마다 딱 이것도 선본도 해줘야 돼. 응? 너무 생뚱맞아. 생뚱맞아? 아니 옆에서 고기 굽고. 옆에서 고기 굽고 있는데. 20도까지였네 여보? 오 괜찮은데? 50도까지 됐네. 네, 20리. 55리터래. 마이너스 20도까지. 오. 또 새로 사신 거 또 오픈하세요 빨리. 내가 제일 좋은 오. 거 다른 건 필요 없어. 꼬치? 어. 그 오늘 보여주는 거예요 꼬치? 아니야. 꼬치 꽂을까? 삼겹살 꽂으면 되지. 삼겹살 꽂으면 돼. 삼겹살 꽂는 거지. 근데 저거 샀으면은 저기도 있어야 돼. 왜? 이 사각으로 돼가지고. 아니야. 그거 없어도 돼. 저기 판이 있잖아 화롯대. 이것도 새로 사신 거고. 예. 이것도 사신 거예요 이거? 예. 요거. 아 이제 개미지옥이라니까. 이거하고 이제 줄 여러 개 사고 이거 응, 일단 다리 필링. 아, 좋아요? 이제 줄을 여러 개 산 거고 이거 이게 야, 팩을 새로 혜진아. 산 거지. 요거 하나 돼 있다고. 응. 추천이 목이 있으니까. 편해네. 아, 남자의 그 야성미가 딱 느껴지잖아. 아니 뜨거 죽겠는데 뭐 동서 먹으라고 줬더니 그걸 처절을 주고 있어. 에이. 날 주는 게 머리 묶어. 이거 몇 개 있어? 엄청나. 여보 옆에 비교할 사이즈가 없나? 요거 아니야 요거를 작은 걸 대면 얼마나 큰? 이거 들어 두 개를. 이거 갖고 와. 엄청 크다. 비교가 되잖아. 와 음악 예술이다. 왜? 어디가? 사랑스러워. 경제감이 확실하면 그거는 네 하기 나름이야. 이게 집을 사는 게 좋다, 안 사는 게 좋다, 좋고 나쁨이 아니야. 소름은 안 먹어줄 거야. 네. 칼칼하니까. 어우 맛있네. 지금 하는 게 좋아. 대신 조금 있다가 이모부는 하는 게 좋다고 봐. 이모부는 못하지만은. 이런 거 사진 찍어줘. 이게 할게 대출해야 돼. 그래도 묶으려면 묶어. 너무 어렵다 여기가. 이게 앉아서 봐. 앉아서. 네가 한번 발라볼까? 소스가 데리야끼 소스가 한몫하네. 그러네. 떡소 해야 돼. 떡소인데. 소세지가 하나 부족하다? 여기 있어요? 그럼 떡이 더 많은 거니까 떡소가. 안 모자라. 2개 더 있어. 두 개 가지고 이 네 개를 발랐으니까 이제 두 개 가지고 뒤집어서 한번. 뒤집어서 또 방금. 원래 아니 이거는 여... 자, 이제 벌집 삼겹살이네. 칼집을 넣어달라고 하면 이렇게 넣어줘요. 그럼 고기가 힘줄이 끊어지니까 훨씬 부드러워.
생고기 먹는 느낌으로. 이 전등 자체. 간을 짜게 하지 않는 이상은 양념이 저기도 있고 그리고 양념 계속 나와 있어서 일곱 개씩만 이것 봐. 끄는 거 간단하 지금. 오, 오, 진짜 맛있어 보여. 뺑뺑 분다 내가. 아이고 오전에 너무 감사합니다. 안녕히 주무세요. 예, 안녕히 주무셔요. 화장실이었지? 여기가 사무실. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push
life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Back a year ago.